Na n'ubu ntuzozana umugore ko wapfakaye ukavyara. Eka nta None, n'umuza nawe uvyara, mbonye yo uvyara nzomumuha murye, sinzosubira no guhagarara ngaha. Rero niwakora uko abigusaba, ugende ukore n'ukuri. Ega Aca kugarira. Urabona uri mu kugera kuzana umugore agoye Erega inzu, muta. gute. Oya, ntumubwiye ko nzomugabira inzu. Eka n'ukuri utamuhaye agambutse. Oya, ntuduteranye. Banza wumve muta, ntuduteranye, nawe naravyumva. Arabyumva. None None yorongora none ndamuhaye mu gahinga. Ndakubaje, none ndamuhaye inzu ko mvise abahungu bangahe n'abandi ntaravyara, abandi mo nzovyara. Ntabuzovyara. Ntabavyara, narambuza kuvyara, we ntazovyara. None ajya nkaho uhagaze ngo buca mvyara. Ko jewe bindonde ari Usigarane n'imwe, none si none imwe kwawe. izontunga erega ubwa mbere iyi niyo Upfe mbamo. Kuko wari Nje mpfa. ukuze. Wumvise rero muta. Upfe. Oya. Upfe, uziziranye. Rero sinzomuha, nta n'umwe nzoha inzu, ahubwo bazonyica hama bagabure. Inshuti ya bose yo ni inshuti yawe. Reka tubaramutse n'iteka ntangere, bakunzi b'urubuga Inshuti ya Bose TV, aho ataco mudakora kugira ngo mudushikire aha canke hariya. Reka ngaruke kuri iki kintu, aho nk'uko bisanzwe mu buzima habamwo gukora noneho ukanasenga, kuko na cane cane iyo ukora ntunasenge, n'Imana ntishobora guhezagira imirimo uba uriko urakora. Ariko kandi iyo tuvyaye, twese tuba twifuza ko abana tuvyaye botera imbere canke bokwishikana aha canke hariya, na cane cane bivanye n'uko tuba twarabareze indero bakurana, kuko niyo ituma bagira ico bashitseko canke ihangiro bashitseko. Noneho reka tubasangize iki kiyago. Ndakeka ko iki kiyago ngira ndabasangize kitaza kubura ico kibunguye canke ico kibamariye, na cane cane nk'abavyeyi canke abana muza gukurikirana iki kiganiro. Na cane cane aho ndabasavye ko abana n'abavyeyi, noneho iki kiganiro ni ngirakamaro kuri mwebwe. Noneho iki kiganiro ni ic'umuhungu na se, aha, hamwe na sekuru. Simvuze vyinshi rero, kurikirana iki kiganiro canke ikiyago, noneho tuzoce duhurira muri commentaire mugire ico mukivuzeko. Urabona barya abantu bose bafise indwara y'igisukari, Egome. goutte, hypertension, Aho. amaso, Ego. infection, Egome. igitigu, hépatite B na C, Ndavyumva. za amibe, umusipa, Egome. abafise ikibazo ca estomac, Cyo. amafigo, Oya. ibivyimba, umugongo, Karaba. rhumatisme, asima, kudadarara, Ewe. iziba ry'imitsi, indwara z'urukoba, Izo zose. intandara, kumeneka umutwe bidahera, Yego. ingaburo ku bavyeyi bibungenze, kongereza inguvu ku bubakanye, Oya. imvune, amakonyera, sinusite, b'abana basoba aho baryamye. Ico kigo kirabafasha cane. Numva Benshi kimaze gufasha, Ego. baragishingira intahe. Birumvikana. N'abarya abantu vyananiranye yuko baheba itabi, Ego yo sha. baba bukozeko. Ikigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka. Kandi yovyumva wanka ntuze ntiwankazana ndabe. Rero niwakora uko abigusaba, ugende ukore n'ukuri. Ega Aca kugarira. Urabona uri mu kugera kuzana umugore agoye inzu, Erega muta. gute. Oya, ntumubwiye ko nzomugabira inzu. Eka n'ukuri utamuhaye agambutse. Oya, ntuduteranye. Banza wumve muta, ntuduteranye, nawe naravyumva. Arabyumva. None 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 yorongora ndamuhaye mu gahinga. Ndakubaje, none ndamuhaye inzu ko mvise abahungu bangahe n'abandi ntaravyara, abandi mo nzovyara. Ntabuzovyara. Ntabavyara, narambuza kuvyara, we ntazovyara. None ajya nkaho uhagaze ngo buca mvyara. None we ko ushaje. Wumve ngo nawe nturi Kandi nawe wovyara. Kurasa. Na n'ubu ntuzozana umugore ko wapfakaye ukavyara. Eka nta None, n'umuza nawe uvyara, mbonye yo uvyara nzomumuha murye, sinzosubira no guhagarara ngaha. Kuko namwe nareze mbona muriko murangarariza, ntaboza kuvuga ngo nindabahe ibisigi vya nyina, kandi ari abantu nahora ngemurira nkagira gute? None wo kubihindura, none ndiko ndakubaza, reka ndagucira umugani numvise, ahubwo uwo mugani nzowurondera. Urumva, ni umugani numvise kw'iradiyo, umugabo Tereza, niko ndawucira. Papa ariko arambwira ngo nzoca ndaguha inzu. None wewe ndaguhaye inzu, uyu nkamuha inzu, uwundi nkamuha inzu, jewe noca nsigarana iki? Ko jewe bindondera ari Usigarane n'imwe, none si none imwe kwawe. Izontunga erega ubwa mbere iyi niyo mbamwe. Upfe kuko wari Nje mpfa. ukuze. Wumvise rero Upfe. Oya. Upfe uziziragi. Rero sinzomuha, nta n'umwe nzoha inzu, ahubwo bazonyica hama bagabure. Oya, yarindiye. Niko bimeze. Ntibazorinda no kukwica. Sakwanse akuraga ivyamunaniye. Gwizane upfe basigare barabigabura. Oya, naho nyene bizobagora ko ntibazi aho uzozira. Oya. Kandi ivyo ikindi naco. Navyo ndagusaye, ntavyo bagusaye. Ega turinda gupfa turi babiri. Gute kandi? Sore adapfuye ntibabigabura. Eh? Sore adapfuye ntibabigabura, kiretse ari wabibahaye ati Mbe nawe abubu urabona ubahaye wejeje ntazakuguha. Kubama ukigaruka kuvuga iki? Wejeje. None nzuba amajyari. Oya, ntubizi, ivyo ni ikinyegezwa ca data. None nk'ubu ndakubaza, iyo ndinde ati jewe nzorindira data apfe, hanyuma ntora aha Apfuye. Aha, kandi ubu amatongo urayafise. Egome. None ubu simba ndarongora. Naho worongoye ubushonje ukongera ukarima. Neko utarapfa. Uwogira apfe, genda ushake umwena harya ntumva. Oya, none ko amatongo ahari, uyo yaraje ino arakorera amafaranga, agenda hariya, sinzi ko akiyafise nuko atakiyafise. Ivyo ni ivyiwe. Avyumva, ni kumenya ivyiwe n'amabanga kumenya. yiwe aho. Sivyo? Rero urumva, mu bisanzwe jewe namubwiye ati: "Rero muhungu, jewe urabona ndacyariho, tora ugende urime imyumbati hariya nyoko wawe yirirwa akotesha, kuko naho namuhaye kurera abana, nawe uri umwana muri bo, urazi ko nawe icibare wakimpa nticanke utoraho iwanje yirirwa araharima ntuze pisika urime, nihakubana hatuze nkujane impira urime aho ushobora canke urimishe." Nimba ari ibyo uvugana, hari n'aho hakotesha umugore wa Rusiyano hariya ruguru mu Kigomoko. Hano siniko ndakubwira. Umukobwa wa umukazana wa Rusiyano. Ndiko ndakubwira ivyo twavuganye, kandi siniko ndamubeshe. Umuhungu rero Umurundi wibaza ngo arambwira menshi, abitabira, mugabo agaca agenda guhanuza amakuru ansumira ngo yahanuje nyina we, ngo acamubwira ngo ahubwo mwe na so murasara, ngo je yarambujije kurima, ngo sizopfa siye kurima, ngo yagenda urime. Waruzi ngo gutera imbere ngo nugusasa amaguru ukonya n'isazi zigatondera, ngo ukaburose uratravaye ukiruka n'ubudugumba bukabira bugaseseka bugaca mu maguru, eba isazi zikaduma. Jewe impira narimye imiserege itatu y'imyumbati, itatu ntizi sete y'imyumbati, ubu bariko bampa miliyoni 3, ndabaka miliyoni 4, kandi narimye kure kure nk'amaburi gutya. None gamuta, ndiko ndakubaza, wovuga ngo nomugurira inzu, aracyafise inguvu zo gukora, jeho nanashaje. Yego, ho yambwiye ko agomba asubire kw'ishuri. Mwana, ndiko ndakwereka ivyo tuma urumva mu gihe urumva nk'ubuye, kuko niyo ugiye kw'ishuri uzoheza ishuri uca uja gukora. Nta kazi. Ni ukuvuga ko nk'ubu ari mu kiruhuko, abaza ati: "None mutama, ko ufise amatongo manini, ntontiza aho nirimira imyumbati?" Muco urazi ko ariho barima imyumbati, bagasiza, imvura iguye bagaca batera, agaca asiza, agaca asiga ayiteye, agaca aja kw'ishuri, ntisigara irakura. None uwo sindamuragirira ingurube yaraguze aterera muzi wanje. Sivyo? Kandi ni urumva, kandi urumva iziwanje ntizijya ngo yiwireke kurya. Oya, niwe wahira. Kandi iguma ari iyiwe. None ari umukozi woreka kumukora afise umwete wo kubirondera. None muta, uravye Kadogo, Ndamubona. Ubu yabwiye Soreye ati: "Soreye, uri mama," wamuhamagara ngo ni nyina. Ati: "Je ndagusavye." Sishaka gusubira mu Matyazo kuko ntaho mfise nza kubaka. Data yarahamaze ati rero jewe ubu rero ku mushahara wampa uzohora umpa ayo kurya gusa, ayo kurya gusa, ayandi uzurayambikira nirondera aho ngura agaparasera. Araza arambwira ati mutama jewe uranze uraza yo ngowe uko nyene. Ati jewe ndagusavye, nabwiye Soleil aza arambikiye udufaranga, nindabona tugwiriye uzongwaneko ungurane unyongerereze, uzoca uza urankata nigurire agaparasera ngaha. Uriko uravyumva? Ca wibaza rero aba tuba dufise ayo matongo, tuyafise tuyateramwo ibiti bakanka gukora, eh? Avyumva? None woca umbwira ngo nzofata je mfata inzu nubatse kandi ariyo nkotesheje ngo imperasiyo ntagishobora gukora. Aho rero mbi ijambo Tereza. Ndaguhaye ijambo. Tereza, ayo majambo gira nawe navuganye n'uwo mugabo sinabigize ibanga. Tereza wese nakuba ntiresha Terezoro, fata imigambi uzuze umenga twari twavuganye, uzuze nze kukwereka aho so nari naramuhaye hagabanyuka. Nterega ninahakwereka hajya kwa nyakugakura bajya banyembuye ubuhangura baharima ntukarima ivyumbati niko namubari nti none nturazi jewe hajya ko mpora ndima imyumbati. Jya kuryama, jya kuryama, jya kuryama. Ninayirimye. Genda muryame. Ninayirimye hajya inyuma ya Janine ninkayizibura 2500. Nti nawe uzi 2500 caja 5 ugura ingurube, siko nakubariye. Utayiguze naho uyacuruze mu tundi hariho utundi duto duto tuvoka uduko ugasanga uriko uraronka amahera. Ushaka kurya rero urakora ugatravaya n'abapapa gaturika. Ni hama rero je mwanya njibereriyeho ntimfise duwa nti naso n'ukuri nti ntangwanya, kandi arazi ko nagwanye, arazi ko nagwaniye abantu nkabagwanira na bene bagakura, nti ndazi ntiyobimpora ntice ngenda siransi ko yisamaza akaza kuharima nanjye umuhungu wawe nzokongerako kuri aho kwa nyoko niwagira umwete uharime hama wironkera amafaranga. Mugabe icyo ndakundira nta nyinshi wasubite none wumva Oya, ngira ngo yiba, ngira ngo basi ivyo vyo ngira nyina aca yumva ngo agiye kumusohora. Amusohora nkanje. Ndumva niyo yaguca ambwira ati none mpahagi wawe neje ntumuje sinzi n'abaharimi wanje. Iwawe? Eh? Nije ndaharima. None wumva none aho ni hose ntiyorima. Emwe mbere kabiri nanamuge nti niwahamara Mbere hariya hamwe ntuze ndagutiza none nk'ubuje. Mbere hamwe impande ya Mariya hari imyumbati nkeneye kuyisoromesha yafashwe na sutama. Sinzoburayo nk'utududu tw'100,000 cyangwa ngahe. None ngazi. Jewe ngaho i Gitega ntihananiye kurima muci, nkaca mbwira Viola, sha Viola ko nabuze abakozi rero sizira aha kwa Kariniya. Nawe nawe tugenda wisizire hariya ku rugo. Sivyo nyene? Eh? None two none Avyumva? Kubera iki? Kubera aya matongo aba ananiye kurima. None twe ntitwarimira medali turya kandi ubona ntakenye. Imira ubu nahagabanije ndahatera ibiti. Ikindi naco ega nahatorima yoja kurimisha Neza. Amafaranga Cane. yigwa aronona Aronse yiruka. amahera amajya Mugabo urumva akahaba. Ubwa mbere banegura ibikorwa umenga erega nivyo yumvira gukora byose bibanza kuva mu mutwe ukavyiga Navyo bikakuza. Eh? Yatora ifaranga akabaguza akagurube, yatora ifaranga agaca akoresha harya Eh? coba umutunzi. None je nk'ubu je ariko arampomvya i Bujumbura narishe 1,500,000 ntibabikubwiye, eh? Ntanga amafaranga yo kurya, mfata ibidudu ndarungika n'ubufu nkaza ndarungika umuhungu wanje niyari kugira arye ngo ari kwiga ibintu vy'amatelefone, arabihejeje ati wabimenye genda ukore ihi, yumva aca abura ingene abikora. Cabura umutahe. Urumva izo 2,000,000 natanze zarimo umutahe. Naho ari izo Avyumva. miliyoni none wabishatse izo 2,000,000 zirimwo inka zibiri cyangwa None yoza kuziragira? Yo, Reka reka reka, ari umukuru. Abakuru bahabwa ubukuru n'ubukora. Urumva rero nagenda yiga nkuko yabivuze, agenda yiga. Noneho ho kuvuga ngo uje kwiga za Bujumbura za hehe? Niwaribura ishuri ntiwokwiga hariho hose. Mbere sha naraguhaye n'akantu, uragenda uraba ivyumbati biri mu gahawa kanje, sironka amahera, sinobura amahera ashika 400,000. Erega urimye n'amahera nayo bimubari. Ya, urumva. Kandi ntiyobura. Erega si uko nka kurima. Urumva ubwa mbere bwo ntushobora gukora ivyo utazi. No kurima baravyiga. N'ibintu byose baravyiga. Amababa gatono. Urumva ingorane afise niyihe? Ni yuko yumvira nyina canke akumva ko nta vya bitwi vya nyina nge bivyo ntamushikemo, yemwe azantunge naho ndiko ndasaza. Ico urumva umubwiye ikintu caja guhanuza nyina wiwe, kandi urazi kuje ishuri nabonye ko ari nyina yamuhebesheje, kandi ntiyari bwagiye guhe kuko basi ishuri woriheba ufise ivyo ugiye gukora. Je nahevye ishuri kubera mbuze amafaranga yo kuririha, hanyuma nca kurondera amafaranga nja guca amahera. None woheba ishuri uja muhira? Nagara yahevye ishuri aza kuragira zirya mpene ziwe ko yari azifise n'ingurube. None mva yarahevye ishuri agiye. Rero nuko nangwane genda wige mugabo umwanya utaraja kwiga ni kuja kubikoko. Wagomba nta mavyi ntaraja. Hanyuma rero mugabo ubundi atomboye papa ntihari. Abyumva papa ntihari. Burya je mu bisanzwe jewe nari naraguhevye. Navuze ati wewe oya sinamuhevye ukundi muta nyumva. Navuze ati ko ivyo ndamubwiye adashaka kuvyumva, ko intumbero ndamana adashaka kuvyumva, kandi ntabona intumbero nawe afise. Wewe ndamuretse we agende ayerera agiye gute yigira ivyo ashaka, hanyuma niyatora ubwenge hatoja kukiva kore. Kuko none ntariko ariga ntariko arakora, ko hajya aricara mu tegama. Je William yampamagaye ati none uyu mwana uramuhevye? Nti none wirinda kubaza jewe ngende ndamuterure ndamubohe tugwane n'urya masore je ndamushobora. Hanyuma rero Sirasi niyo yaje ngaha akaguma ngondoza je rero nja mpungu nakubwira naramuhevye ntuze kungoha. Sirasi ambwira ati rero i Bujumbura bijya bintu akora tugende tumujane avyige yige bijya akora azoca akora bijya nyene. Avyumva muta? Nukuri narishe 5,000,000 abo bantu ngo bamwiza ayo matelefone kasha pana kuvuga ngo ndabahaye n'ibice bike. Uyo acaraza muhimatera yanje bimatera yanje barigarukanye niba wagarutse canke uzoyikoresha hariya. Nutayikoresha irihe kutayingarukane? Ngarukane imatera yanje utayikoresha. Erega ibintu vyanje vyose biba bipfara amahera. Avyumva muta? Uwo muhungu ndamubwira ati rero niba uzi yuko je rero na Sirasi ashobora kuba Sirasi je urumva hari igihe ankoresha ibintu atasuzumye neza. Avyumva muta? Turabivugana arambwira ati urumva rero ati ndamubwira ati rero uwo muntu niba azomwigisha hanyuma amaze kubimenya agaca amenyerera ngaha oye ku buryo azoca yirondera igara amaze kubimenya. Ati sawa genda mubikore. Baca baragenda. Bambwira ati rungika amahera ndarungika uwo muhungu aragenda. Ariga namba ahejeje amezi angahe? Amaze amezi angahe? Ndanumva Sirasi arantefonye ngo rega wa muhungu wawe bavuze ngo yabimenye ngo none ngo ni ngo gurira igara ry'20,000,000. Sha. Irigara ry'20,000,000. 20,000,000. Ambayo bari inzu. Sha. Tari rigara umuntu yicara gusa. Basi bari kioske mugabo ntubuyiguze ngo ibe gwawe. Ni ukuvuga ubuguze ugurira igara kubera mwene urumva hari umuntu ayikose. Ni nk'iyi nzu iwanje. We ndayikotesheje na wewe. Ndayigukotesheje kubera ko ibibanza vyabuze mu gisagara yamaze kutongoka ko turavuga. Je ndayikeneye. Nca nza nkamera nk'ukuguriye wewe. Cya kibanza ngo ndacimukemwo ugikoreremwo. Ugikoreremwo usigarura ari hamwe n'inzu. Nivyo bita kugurira igara, sinzi kuvyumva neza. Ntubuhaguze, ubuhakotesheje mwabwira ngo bakwemeye ko ukorera iyi mbwa, ayo mahera utanze, abakiriya bakumenye, ayo mahera utanze sayo bazogukatamwo, wewe uzoguma uri hamwe n'inzu, kuko ubu yahaye si mwene inzu, ahubwo aguhaye aho hantu yakorera, urahamuguriye, umuguriye umuyaga w'aho hantu yakorera. Bivuze ko n'igihe mwene inzu yoyikenera, wewe yokwirukana ivyo izo miliyoni, ntoza kumubaza kuri si mwene inzu. Ivyo bintu sasa bimbarize, ivyo ntivyoshoboka. Ngo none ngo bicagenda gute, ngo umuhungu wawe ngo urumva ngo bakorana, ntimbenda kubaza none, nti none uwo bakorana yari yaramusohoye, yari amaze kuba aca amahera ngahe ku munsi, twumve basi ko izo miliyoni 70 azozigaruza. Ngo ya, ngo none yoca amahera gute, ngo kandi atari garararonka. None gasiya wewe ugurira igara imiliyoni 20 uha umwana ivyo bintu akora atanumukiriya yarabironkamo. Izo miliyoni zotuma umugurira inka akaragira cyangwa inka, ahubwo mwibutike akadanda none ko yase kudandaza ubutike ko azi ibiharuro. Ndabikoza wiri ati reka mutama ntiwibwe. Siyasi twanabihariya ngumva ngo nimutabikeneye ngo cyane mu nyuma ntanambwe ati rero ivyo bintu nabivuyemo, ntivyokunda kuko iryo ntanambwe nti none iryo rigara turiguze ko bazoba bicarana n'uwo muntu ngaho nyasoreye moto kwawe ni ufise. Ati we kuzoba wicarana n'abo bantu, yaza yicaranye n'abo bantu piye ja kuryama mwe, none wumva azobacana amahera gute? Wumva tuzotugure ngo base, umva yacavuga ngo base ngo bariteranire, ngo bariteranire ngo umwe miliyoni 10 undi miliyoni, ntivyo ntibikunda, tukaba turi muguriye. Ni mugabo niba turiteraniye baca bahacamwo kabiri, urya agiriwe tezo agiriwe uwundi agiriwe, hanyuma icyo akeneye gukora aheza agenda mubaze. Urumva sirasi ngo reka ngo ntivyokunda ko bahacamwo kabiri. Nti none sira wumva iryo rigaza rya tezo canke n'iryuwo yamenyereye akazi yakazazwe n'abakiri. Ntabwo tezoro rero yotuma wewe uwo muntu aza akazi nafate niwe yohagura, niwe yogura iryo rigara, hama tezo nawe urazi ko namuhaye amafaranga yo kumwigisha, ngo urumva ngo yarabimenye, ngo ivyo yiga ngo yarabimenye, ngo akeneye ngo gukora. None niba akeneye gukora murundi rigara ry'iyo hakorera abanza akore, hama anyereke ayaronka imbere ko tugura igara tuzongeza ko ayo azoyakotesheje, nabanza akoteshe nk'abo bandi. Nivyo wewe ntiwaruze ko mbafise intambara, wewe wibereye hariya navyumva. Ndamubwira ati rero Sirasi ivyo bintu ntivyokunda. Kandi Sirasi je ntumbaze ko ari umunyamudi, ntumbaze ko arya amakomisiyo, je sinzi ivyo arivyo. Urumva rero wumva ivyo bintu ugamuta, vyari bifise naho wowe utari umudandaza, wumva bifise umurongo mwiza. Uyo oyi bwa mbere nta bakiriya afise, bakotesha ahantu hangana nk'uku, hariyo umubosi wiwe azwi, niwe aza guca amafaranga, ngo nahagaze impande yiwe nanjye natanze amafaranga, uwo muhungu yoza gukoresha n'ahandi. Wewe wumva ivyo bintu bishoboka? Ubwo rero ni ukuvuga ngo ya mafaranga natanze za miliyoni 2 ziciye zihomberayo. Urumva uyo yaciye ataha uko vya bindi yaza kwiga ntaco bimumariye, avyumva sivyo? Ndamurondera passport ati atuma agenda guhiga amahera hanze. Ndamubwira Sirasi, ni Sirasi nimvugane n'uwo muhungu rero, je passport nayirondeye, mbe wagiye kubaza kwiraza nukwezi ntikwaheze. Guhe tuzoca ugenda ubana. We Terezo Pierre mushiye telefone sorete telefone w'umuntu umuhe Pierre amahera. Tamubwo wumva je ntari mu ntamba, hama nawe ngo nzobaha amazu. None kandi no kuri umutima wawe ntiwari wabura aramewe n'umutima w'urukundo urawukunda. Mburabo nkunda. Yego nukuri koko. Aho urumva uriko uramugerageza. Umve rero twave tuvuga icyanyuma, kuko ubwikibwirwa n'icyumve cyerekwa n'ikibuno. Burya sha Terezoro ndakubwire, urabyumva? Nturumva ko mpora mbarira abantu, kandi wewe wumva na hariya mu majyazi iwacu nticyaretswe n'abakecuru. Hakaba uwundi mugabo yitwa Bushahu, agaheza Bushahu ati ndabacira umugani ga mwaba, ngo mwabana b'abasore tego, ngo mwananje bumva, ngo urumva irya so ntiwumva irya nyoko. Nukuri itavuye inyuma. Erega na nyina Yitwa ntiyo ngo namu impanuro ega ziwe, mutana. Ngo ziwe ngo ufate umutwe w'iwawe ukurya umutima, si ukuvuga ngo nyoko umukunda ntakiwe nawe ukuntu Ega nawe nyina yokujyana ega n'iwabo. Je nibaza ko nyina ntaca amubwira erega Cyangwa muta umviza ndakubwira erega erega no erega uyu kugira ni ni ukumubeshyera uko angana ntacamubwira. None baba bari Turiko kumwe ndabizi. Kandi ntabari mu mutima iwe. Shalom, urabona Shalom? Yokora. Koko Urabona Shalom? Nyina mbere ntavyarimwo ni ni bugugu bwiwe bizemo wige urabe ingene ukoramo. Shalom yaraje, oya, niba adakeneye kwiga akaba yumva nyene ivyo kwiga atabikeneye, naza avuga ati je ndaje kwicara nganje bugufi unyigishe ivyo nokora. Hanyuma rero akurikiye ivyo niko ndakora, niba ndi kurima rime, ivyo vy'ubusimu yikuremo, ati buriya ngomba nkumbagare nige ubuzima, kuko ubuzima buhera hasi, kuko urabona nk'urya kadogo nta hantu na hamwe womushira ntabeho, ntahabe. Burya garasiyo zishatumye ndamwumva ko nkamurika hariya nuko namuraba nkabona ega jewe burya ndiko ndiyajya burya ndabibona. Yari umunyamwete, yari umunyamutima. Ujya mukobwa wavuze ngo azisakubura yambwiye mu gutaha, yambwiye ngo burya pastor ngo wowe ndakubwiye nte ngo burya wowe waratubwira ngo ntitwumve, ngo muga jewe narabonye yuko ngo we ngo urirabira ibintu ukamenga ntubibona, ngo kandi ngo ubibona, ngo umuntu ukamwitegereza ngo ntanamenye ko uriko uramuraba. Rero mu bisanzwe cy'abantu ndabaraba kandi nsanzwe baba bari imbere yanjye ari benshi, burya n'ubwonko bw'umuntu mbabona ingene bungana. Ni ukuvuga Tezo cyamugoye cya mbere, Tezoro burya ageze hari Bujumbura nambaje Sirasi, none Sira umuhungu wanje abona ko jewe yamaze igihe tutari kumwe mubona gute? Asha nguyu kuko sinobiguhisha, nguyu ngo musanzwe ngo ni umusaza asara wo ku gasozi, ngo ni hamwe nyine ho kugerageza ngo tawota uwiwe, ngo haba mu majambo avuga ngo urupfasoni ngo ntukarumurondereko, aca arampa n'uburorero. Rero ni ukuvuga iki? Kugira ngo ushobore kuba mu bantu, umva Terezo, kugira ngo ushobore kuba mu bantu ubwo ubwa mbere ubanza kubereka yuko uri munsi yabo. Kwicisha bugufi nyine. Nta muntu uzokurako ikintu umwereka ko uri umuntu ahambaye. Ku nguvu. Mwereka ko ukaze ubishoboye. Nawe umukecuru w'umuntu abikura. Abyumva, eh? Umukecuru Rero w'umuntu urumva, abikura. ni ukuvuga iki? Urumva nk'ubu uye je Pierre iyo ndiko ndavuga aca yicara ngaho, rero ikineza kuri Pierre aca avuga ngo sha ngo je mbere ngo uyikora yaga ngo birandyohera kwe, tiko ndayaga na nyina akicara akiyumviriza, eh? Wa muteha mutawukejeje turananira umengo ndaya. Reka ntawe unyoye. Umutunzi kuraherayo kwe. None umuntu yose ukamwa amazi ngo ndakabike nze kukongereza amazi nze kukanywa nikanywa. Apana amazi menshi, niyo mva utabuwonona, oya ntaco uwunyoye uramaze gusa ko nkweka yuko aka gafuka aka ayi nyene akaguha. Ubu bwa mbere waba utumwongeramwo utuzi duke gacucu. Namwengira gutya nkawunywa rwose. Urabona sore ko ubusigaye wawunywa. Ntibasigaye wawundi nyine. Ahubwo ntacyo iryo tuzoza nazo zozoca zawunywa. Songora rero dutahe namucira umugani wa Mushahu yavuze ati mwana wumva urumva irya so ntumva Oya irya nyina nyoko. ntahava namubeshera, burya nyina Murundi, nyina we yari intumwa y'Imana kugira ngo ndonke nayo mafaranga aja amwononekarirako, kandi nyina siwe yomubwira ico akora, uyu niwe ashaka kwibwira. None mama wanje haje yigeze ambwira ngo genda ukore iki? Mbega ndakubwire gatoya. Ndi ngaha mu rugo iwawe. Kugira nta mutahe naguterere mugana nagutereye ukuvyara. Niwo munini. Ndakurahiye. Imana iri mw'ijuru. Gushika ubu unyu ukiri muto ntukore. Atari ikibazo cy'uko uzokwamako minote, nta kindi. Abona uwo mwana nagerageze kumva ibyo umuhanuye, naho byaba ibyo namubwiye bitari ibyo, yumvira ati: "Ndiko ndakora, namvise umugani wa sokuru, sinipfuza umugani wa data, sinipfuza umugani wa sokuru." Ati hari n'ibyo sokuru. Burya ndakubwire, burya kumena ibanga n'uruja. Jewe Gaspard, twamazina narya tongo narihawe no kutamena ibanga. Nyogokuru ngo ntuzebera itatanye inzoga, sokuru ati: "Inzoga gabita yatwaye bwabaderayida," bugasimba ngo yayihaye abantu banaka, bwanani bugasimba ngo yayihaye banaka. Jewe nanje akambaza gasupa inzoga yanje, ntabana mama wanje ntigende ko namye kwiragirira inka. Jewe ndabizi abakononeye, mugabenta namubonye. Mugabo kandi nawe yabibonye ko munyuma agaca basheza ngo mvira mu rugo. Akamwongorera kimana, akavuga amakosa wakoze utayakoze, akavuga ngo mviraho. Bakabona ugenda je nkumisa nukuri itaravuga ati: "Gaspari, wewe uri umwana w'umutima kandi uzobaho, kuko wewe ntuzi kubeshya. Ibyo udonze ndabyumva, nanjye nudonda nk'ibyo numvanye mukasirasi byerekeranye n'uyu nyene ko atacyakora, nubanje guteranya ntavyo numvise rero." Wewe ntavyo wumvise kandi nta n'ibyo uvuze, ariko ndabizi. Ibyo urinze uvuga Ndabizi. ntibiriho. None Tresoro nahinduke. Uravye igituma muta erega Sirasi sinari namumurungikiye ngo agende amugumirize ibanga, ahubwo nari namumurungikiye amunsuzumire. Ariko umenere nyene hari mbega kumena ibanga. Hanyuma rero arimeneye rero, nanje urumva nari kuribika, mugabo kugira ngo yumve ko yumve nako wabimenye cyangwa oya, yumve ko n'abajya bariko arabwira ntisabagumya abanga biwe. Ibanga ari ibanga ry'Abarundi bubu. Urumva mukasirasi baganire n'uyo bariko baganira, sinzi ivyo bandurutse ko nuko navyibuka nyene, biri mw'i telefone ngaha babindungikiye. Aca ngaca wowe ngo arasi ngo aramubaza ngo: "None Gasira, ngo none Gaterezo, ngo none nyoko wawe, ngo jewe ampamiri ngo anyankirike, ngo ko yahukanye n'umugabo wiwe, ngo nanjye nkaba nubakanye na mwene wabo n'umugabo wiwe, ngo none jewe bampora iki ko jewe tutanazinanye?" Wowe ngo aca arasimba ngo: "Emwe, ngo eka ntagukunda, ngo ndabikubareye, ngo eka ntagukunda." Sinzi ivyo yabahereye ko boba bari bavuganye na nyina w'uyu, ivyo nyina bavuganye n'uyu, ivyo uyu yavuganye na nyina abibwira mukasirasi, kandi nyina yariko avuga nabi mukasirasi. Uravyumva? None gamuta we kukuze ivyo bintu wumva yo bibana hehe? Ko je nakoreye abantu benshi, nashobora kubana n'umugabo, umugabo akansiga muhira, nk'urya Reveriyani mu Butegama, naraja gukora muhira, umugore akagira amafuti, ubwira naco nza kuyabwira Reveriyani. Urumva rero, urumva mu bisanzwe urumva uretse n'iwanje, uretse n'ahandi hose yoba agomba kumenya kubana n'abantu cyane. Kandi mu bubi no mu bwiza. Kandi abakera bavuze ngo kuma mu bantu ngo ugira amaso ntugira amatwi. Wumva urabaraye ibyo bakora, mugabo ibyo bavuze ntubihe agaciro, kandi uba wabyumvise mwabo ntubihe agaciro, kandi ntubukeneye. Ubundi erega hari aho biha agaciro bikagutwara umutwe. Bibiliya nayo ikavuga ngo, ivuga ngo ushoboye kugumya ururimi ngo abashoboye kurinda umubiri wiwe wose ibyago. None muta uyu muhungu je bambwiye ko avuga amajambo menshi, nari nsanzwe nzi ko ayavuga, mbwa ari iwanje, bageze iwanje baba abamarayika bo mw'ijuru, sivyo? Mugabo ndamaze basobanura bamenya nk'ubu Shalomu ndamaze kumubona yuko. N'ivyo yagabiye kubikora ndabimwankiye, aca avuga ati, aca ahindura, agaca ahiba. Mugabo uyu ntashoboka, ivyo yumve nk'uno nawe kwimva gutaha, yoca ataha no muri ijoro aca agenda, eh? Nk'ubu Shalomu twaraganiriye, Shalomu yambwiye ati rero mutamba, mukorane. Shalomu yambwiye ati rero mutamba, ngomba ngende muhira mpuruhusha ngende kuraba mama, yari yaje mw'ikonje, hakaba menga ashaka kugenda kuwa gatandatu, ariko ngira ngo amashuri azotangura nko kuwa kane. Hanyuma rero ndamubwira ati yego, nta ngorane, uragenda kuwa gatandatu kubera nta bikorwa bihari, no kuwa Mungu uzoca ugaruka. Ngo none ngo ahubwo ngo nashaka ngo nzoce ngiramo, ngo sinzore niba ndagaruka ino. Ndamubwira nti none kuva kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu uzoba uriko urakora iki mu Rutegama? Ngo nta na kimwe. Nti rero nubona uri mu Rutegama ukabona icoguha amahera yo kuriha minerval, uzoca ugumayo, ntuzonsabe minerval y'iyi trimestre. Ntaco yarengejeko, yaciye agenda. Agezeyo kwa Mungaraza ngo imvura iramufata, acara ngo aca asubira inyuma. Ageze kukanika yatiye telefone, arantelefona ngo canke yatelefone Soleil, telefone ngo Soleil umumbarire papa yuko imvura yaciye igwa, ngo afate kukanika, aca asubira inyuma, nabonye iyo merera nabi, ati nzoza ejo. Hama yaraje, hama niba ari iyo minsi 2 mbe baciye bongera ko iyindi minsi, baca bamara iyo ndwi twikorera amase, tujana mu murima, tugira gute, dukora ibikorwa. Ariko uyu n'igihe yari hajya yahakuwe n'ubugarariji, avyumva muta. Rero ubwo bugarariji niba atabuhevye, no kw'ishuri ntaziga. Rero ntunteshe umwanya yatereza, kandi aya yose ndiko ndonona, umenye ko ndayanota, ndayandika, n'umwanya uriko urantesha ndawuharura. Ubwo rero ntuzoza kurenganya abandi, kubera ivyawe bizaba vyarasanzaye. Kubera niba wumva nyene ko kwiga ari kubiguhatiya, mutokwiga, emera wicare hasi, hanyuma uhere iyo twahereye. Fata isuka. Iyo twahereye ndagutume nkuko papa yantuma. Nawe papa wuntumye warampemba, ariko je ndamutumye namuhemba. Naguhemba. Uyu munsi Naguhemba indya. waranyigishije, warankebuye, amafaranga naguhaye utanyeretse ahari, nta gikorwa na kimwe uzonkorera nzosaba guha amahera yanje. Ucyono nararahiye ko ata mwana nzosaba guhemba amahera ariko arankorera. Akeneye gukora ahembwa azoja kuyaca mu gahinga. Mugani yambwiye ati muta mpaho nirimira icibare, kuko naje wari karandimira nkuko wewe ntuvuze ngo gerageza mpuzu ntazo nzobaha kuri gusa, ngo nzobabwira ati uzondimirira itaba, azoca ndamuha igitenge kimwe kandi azoharima imyaka 2. Sikuvuze? None wabivuze. None nanje rero kuko azoba ariko arandimira, ariko arankorera, ndashaka kumubwira nti rero muhungu, je kandi rero mpiriwe mpishije, naho ndabaha naho nzoba ndamutiza, naho niguriye si kwa sogokuru. Itongo ryawe ntiwumva aho riri, ntuzi aho riri, ntiwumva teretse nukena no kubaka. Je papa namuhaye inzoga y'ikibanza, ntuzonampe n'ikibanza. Uzogenda urabe hajya mw'itongo, ushaka uraba aho sentare yampaye hari inkonyovu, wubakemwo inzu, ntuzonampe n'inzoga mba ntaguhaye uruhusha. None burya wowe gaterezo utagwaye mu mutwe wumva udasavye? Erega urasavye, erega uragabanya. Aba yakomye n'amashi, bamuhaye ikibanza Erega cyawe. uragabanye. Kandi ushimagabanye nkahajya kwa Janine, urazi ko jewe sona na nyako wawe mbeni naza ndahaha data hamwe hagaya. Wambare ngo uramuha, ngo je ngo ubu nawe nyene yamagaze ngo je nikiriye kuba ndirondere. Oya, je kubera je ubuzima bwe bwaranyicangiye, nabona ko kurima ntaco nzokura. Bandureke rero. Ndahagira gutya, urabona Tereza, hameze gutya, nuko rero ndamwa mparuye ko iki ako gapande ni nesiporo ahariya hari ku ntango haduze gutya gutya na gutya ku mutwe, ngegenye hagati ni gasupara, handi ni sirasi. Ntegekanije iki kazoza nanje kanje. Haruwe. Bo bisaba rero hajya wewe woza nkaho ukagenda burya bwumbati bajya batera bwa bukarandagura ugaca uterayo iyindi, burya hajya nacyacyuye ari wewe noca ngaruka nkaha kongera siransi yavyuka ntimushake mugabura kahise harima cyangwa mugire gute, ugasanga urateye Abanyamugi imbere. Baraduga, oya, uretse no kumesa. Ugasanga urateye Erega siniko imbere. ndamuhatiye kurima, ngira ntiwanyumvise neza. Eka no kurima singwara. Icyo niko ndamubwira yuko niba agomba gutera imbere, agomba kuba kuri iyi si, agomba kubanza guca bugufi, agakura Akagukorera. Apana kunkorera, akumva ko agomba kubaha bwa mbere. Icyubahiro cyo ni agasuzuguro n'akagaya ko katabiretse byo byomuhitana. Niko je Usuzuguye so namwunze cyangwa kudandaza isabuni. Emuta, umviriza muta. Namwunze kudandaza isabuni, ndamuhemba ku kwezi, avyumva? Urumva ndamwunze je, urumva nanabwiye Soreye rero: "Soreye, uyu mwana reka tumurike ku isoko, ngenda amenyera isoko, hanyuma niyamenyera isoko nzuje ndamuha imitahe yidandariza ivyiwe." Ndamukana n'uwo ahora ari mwarimu wanje yitwa Eugene, uramubona. Ndamuzi. Ati rero Ndamuzi. burya urumva hagiye dukora ibintu twe na Soreye, abantu batazi ico turiko turakora, wewe tukamuha amasabune ngo agiye ndamubwiye yuko arimwo amafaranga, agenda arondemwo amafaranga, nawe nshaka ko aza kuntegurira uyu ngo amenyere isoko. Ndabyumva. Nkabagopesha ntijyana n'umuhungu wanje mudandaza hariya kw'isoko. Umuhungu yagiye kabiri, agarutse yaciye yicaye ngo muta ngo jewe nsubiza ngo mu kazi nakora, ngo jewe ntavyo kwirirwa ndarara kw'ijoro, ngo ngenda mu mabarabara ngo mw'ijoro. None niba udashoboye kudandaza, ikindi kintu wokora ni igiki? Nico utekere ugende kwa nyoko. Iryo jambo "genda kwa nyoko" yagarutse arari intuka, ndi kumwe na diregiteri, bazomubaza ari ntukiya mw'ibarabara. Iyo foto naho nzoba ndi ku mfiro y'ingene yifashe imbere yanje n'agasuzuguro, yaconze agacube, mbere uracaconga agacube, nzobimoshe nk'uku. Uhereye ejo sinzogusange ko umushatsi niba ushaka kuba ngaha iwanje imweshe wose, uharure n'igipara kubera umunyeshuri ivyo by'ubusore uravyumva, niba ukeneye gusoreka n'umushatsi. Uri umusore. Ntungwirirana, Uri umusore, niba ukeneye kuja kuresha, uca ugenda kuresha kwa nyoko wawe, nturehereze iwanje aha. Kandi ahaye ni mu rundi rugo rw'uwundi mugore, si mu rugo kwa nyoko wawe. Je twagabuye ku bagore, n'amakopi ndayafise, mutasi ndayafise. Ndabizi ibi byo. Nta narabe ngo aha hari ahazohakora nyina nyene hari nyina hariya n'ubu nyene ntahazokora. Oya, barabagaburiye Ese ntare itongo niyo rya leta. Rya leta n'irya rya sogokuru. Aravyumva. Wewe rero kuba ubona ufise uwundi mugore yemera ko mumuziraho honyene, atiyumvira ko nyoko wanyoza n'uburozi akamwica, akabakira mukaja mu nzu hose mukagira iki, yari amahirwe nimboneka rimwe nguyu Mu mutama. Burundi, ndabizi. Ngira ngo no ku isi yose, iyo umugabo yahukanye n'umugore ntashobora kuvugana n'abana n'abana ntibashobora no Oya. kuvugana. Nubwo abana nibo bahasiga agahanga. None ko mukase atabaraba neza, na se amuhenze ngo we bakoze bata aca bibi Aca byo bibi nyene. byo nyene. Mugabo uyu niyo muri kumwe wewe, atari we nkawe wobivuga cyangwa ubivuze, nta n'umenya ko utari nyoko. Uravyumva? Mugabo ivyo ikibabaje ni uko ivyo arabikora, mugabo hari igihe mutazovyibuka kandi nawe mufise mwayakuye iwe. None Sharo muri iryo shuri nyina yariko uri muri hira. Ni kuki ushima wewe ukwiye kwiga ukikuramo ubwaba so wawe? Burya jega sinamureze rwose, agwaye ubu niwe yampa amafaranga nkaza kumuvuza, ariko arakibaza ati mbo Aya n'uduhuzu twose naziya mpene naza ndamusigira amayere yaza. Ati kandi umwana aguma amerewe neza, ngo uyu ni ukuri kwima, kandi uwo yarezwe n'umutima, afise umutima umwe nkinga. Burya rero gushikaho garaza arakura ngaho mu mashuri aroyeho, uwaje iwanje amukubita 10,000, amukubita ngahe, ateye mu w'11 yaraguze ibihene kuva yaravaye ahageze, dore ko yapfa iwanje. Yakura. Burya rero. Nguyogara impene mwarabonye, burya nizo zitwa n'izamunganiye cyangwa nta n'ukumuganira, nta yari kuvayo. Izasigaye zibiri n'ubu ziri kwa bizi, kurabona. None sinazimushubije izo yari yampaye? Nawe wazimusubije. Niyo yazimpaye yewe zabyaye. Komera. Hanyuma nkaca ndazimusubiza Oya, ati impene zawe. Nubwo zari iwanje, imwe nca ndayiha bambe ayiha Si bimwe mushiki w'uyu yantuka. Adutera. Aca asubira, urumva ayiha pisi ikindi arayinsigarana, na jewe nahavuye ndayiha pisika kubera ntoshobora kuyahira. Noneho rwaciye rusesera mu kiyaya, wowe naho noba nobishoboye ndetse nkibishoboye. Rero sha Trezoro, n'ukuri tudahendana, si ukukwanka, nta kukwanka. Sokuru niwe ahora avuga ati uwanka uwabo ndamugaye, kuko ngo naho yica umuntu warahungashe. Nicyo gituma umuntu yamugaye. Genda uryame, uryamire, uhanuze umutima. Ntawe uriko aragukubita, ntawe uriko arakwirukana, ntawe uriko araguhama. Uhitemo muri ibyo byose akubwira icyo wotora kikoroheye, ugenda ugikore, bizotuma uronka ubuzima, uronka umutahe. None jewe aho turonkeye itongo sinateye imikatusi, siyo nirirwa ndagurishamo amafaranga agatereza nkaronka nayo wondya None mw'itongo. Urumva je namurondeye pasiporo ngo aje hanze, hanyuma rero nje natefanye Mwarabu w'abahungu narera umwe wo kwakira kwa ba Pisika yari muri Kenya. Yaragurutse yari Ndamubaza ati none Mwarabu, ko nagomba nkurungikiye Trezor wanje, ubona yoronka akazi? Ati akazi karuze nukuri, ati naho mbona baguma baza ari benshi. None bene Ati ntuze karuzu. Bene Gerardo ntiwabonye ko yajyanye n'umugore? Urya we ari hariya. Zeyira. Urya ari hariya Cedric ari Ari muri Zambia. Muri Zambia, uriya. Ati rero ati nti none mwara mukora iki none? Ngo nega muzehe, kandi nawe uratwenza kweri. Ngo none aho iwawe nakora iki? Ngo niba duhuye n'umwavu turayora, ngo niba ari amasahani urayoza, ngo ico baguhaye nico ukora, ngo nta bindi. Muga nkakubidiza agatima mpembero kuri uyu uye adashaka ico akoresha amaboko, none ndamurungikiye Mwarabu azokora gute? Telefona Cedric, Cedi, hiyo gute ubona urya muhungu wanje yokora iki? Ngwino, ubuzi buruzuye, ngo afise umutahe uruzuye. None uyu muhungu ndabaza Sira, none Sira, ko tumungitse hariya ngo aje kudandaza ukamuha amafaranga, woba uzi ko ayo mafaranga azoshobora kuyakoresha ataco ubona yakora ngaha? Niho hava ico ciyumviro c'uko se ati rero muzane i Bujumbura tumwigishe umuji, tumwigishe ivyo ashobora gukora. Rero mu nyuma namutefesa Sira, none ubigejejehe vya bintu uriko umwigisha gute? Nigiki ubona azoja gukora iyo kwa Cedric? Ngo reka reka, ngo urya musazi wawe n'ingorane. Ngo namubabwiye ati rero Trezor, wewe wari ufise amafaranga, zana amafaranga wari ufise muri rya shyirahamwe bavuga, hanyuma nze ndagutumiye telefone imwe canke zibiri, uze urazanda umenyere kudandaza ngaha. Kucambwira ngo nta mahera afise, ngo yaguze, ngo yarayamaze, ngo yakoresheje kw'ikinga. Ti warakoresheje kw'ikinga? Te rero iryo kinga rero rizane turidandaze, uronke umutahe wo kurangura izo ntuzenye. Ngo ya, ngo sinobigusha, ngo ni rya papa. Tinone gasha, tinumva umuhungu wawe noce ndamugenza gute? None wumva ndomurungika afise intumbero yihe, agiye gukora iki? None none ndamurungike, none azoba agiye gukora iki? Azoba ikitereza nawe mumbarize muta. Yego, pasiporo nayiguze. Yego, ava yibaza ati Wumvise yuko bavuga n'uwuyora amavyi ko ayayora, n'uwuyora umwava wuyora Nabanze rero ugenda none kabiri. Nabanza yayoraha iwanje, urya yaragiye hariya garari arashikayo. Arabiya Uravyumva? Saudite. Yamazeyo ukwezi kumwe, bateye bamugarukana. Kubera iki? Ibintu byo gukora n'amaboko ntashobora. Garasiyota ntarakubwiye, ntimwavugana na Garasiyota? Yakubwiye ko babicaye ku muzungu yaguhaye amahera yiwe akayaguta yakoreye. Abazungu ni urupfu. Ngo yambwiye ati Ukorera urumva ati umwirabura. dukora ku masaha, niba rero banzanye ahantu ngo uza kumarayo amasaha n'ifirimbi 2. Bakavuza ngo Ati mwarayo amasaha 2, ati. Nivyize gusa nsanga mabuja yateguye ibintu byose, nkora ivyombi, impuzu, biki, ngo agaca ahagarara hejuru yanjye ati: "Nyarutsa, nyarutsa." Urumva ko no gukubita. Urabazi. Urumva ati: "Nyarutsa, nyarutsa," kubera wowe ubona ko amasaha aheze. Ati rero wihutagiza aho wihutagiza ugaca umena ikirahuri, baca bakigukata. None muta wumva noca ndamurungika. Ica kabiri, yahevye amashuri ataramenya, atize. Bisaba ko amenya ururimi rw'aho hantu abaroye aho ariho hose, ko amenya ururimi. Ya, umenye ururimi, erega ururimi ruragaba. Ururimi wize budataruze, ntiwabonye bwa bwana bwakwegana na wa muzungu ajya muzi nanyuze ururimi aragutyorera. Uzi n'amakuru Sirasi iraje ngaha, nari namubwiye ati: "Wewe Sirasi rero bandanya kaminuza, ayo mashuri wize ntakwiye." Arandaba ngo: "Utize na makeyi kuri ngaho na diplôme." Carayinyegeza. Uyu munsi ubuzima Ageze bwamucanze. kurondera, Ati ngo maje muri Amerika. Rero yaciye azambwira ngo: "Reka muzente ngo ngo nababaye kwe, ngo abahungu twiganye ngo bashikira ngo kwiga ngo ibindi bintu, ngo naye nanjye ngo nzoca mbanza kwiga kaminuza hariya." Ntisubiramo. Bariko Twumve ni nako barakorera. Nakubwiye ngo iki, ngo ya ngo ntaco, ngo ya ngo ntaco, mpita ndigiriye kuryama. Uwo mwuzukuru wawe rero, Terezo, wumvise icyo ndakubwiye? Icya mbere, urabyumva, utarerekana guca bugufi, guca bugufi, guca bugufi niryo shuri je ntaryo nzoriha. Kandi umwanya amaze gutakaza wabona uko ungana, sivyo? Kwigumiriza ururimi akareka kuvuga ibyo Ururimi. yishakiye, akagira. Oya, ntiyemere gukora ibintu byose bihuye kandi akuremo ibintu by'inzigo, akora ibintu, urumva. Ega inzigo mvuga si yayindi mutama y'abantu b'inzigo bagenda bakeye ibisayi. Oya, inzigo ni urya muntu ubona ibintu umenga ariko abikorera abandi. Je nta kintu wonkorera, je narikoreye, kandi ibyo nakoze byombeshaho ntahuye n'isanganya, byombeshaho ubuzima bwanjye bwose. Mugabo wewe kandi icyo ugomba kumenya ni uko ugomba gukura mu mutwe yuko so wawe afise amafaranga azoguha amafaranga. Jewe ico nariko nagufasha ni ugushigikiye wewe ukaronka amafaranga yiwawe, kuko ayaso ntaco yokumarira, nkuko ndiko ndashigikiya Shalom ngo yige, kuko wewe niyo yaheza kwiga yambwira ati: "Jewe muze, jewe ndiko ndondera amahera ya buruse, uzoca undihira jewe nigire kwiyigira." Wakeneye kwiga kandi yize, urumva acaza gukora ivyo yize. Azi kandi bikamura. Nawe rero urumva, niba ukeneye amafaranga uricara ukaryama mu vyatsi ukayarondera. Ubwo rero ukaba wumva ugomba yuko uronka amafaranga, ndafise umuhungu yayakeneye yitwa Dogo, uzenda kujane mugumane, hanyuma akwigishe ingene ubuzima bumeze. None ubuzima bwishwa n'abaguri, uyu ntabwazi. None hajya None kwahirira urya ingurube imisi no yose. kuzigaburira nyadogo ari niba ruriya. None uwo muhungu amase yomunanira kuyayora, yonanirwa kugaburira n'ingurube bangana gutya? None vyomunanira gute? None kugaburira Umwemere none uterezo nkuba kwemereye, je numva wari wabyawe n'umwami. None wa ibyo bintu, genda wikuremo uburyarya, wikuremo ubundi. Oya, nikuremwo ubukuru. None uri umukuru utagira amahera, umukuru atagira amahera aba ameze nka defu ngo ndi reveraguru. None nta murevera agenda n'amaguru. Urubuga ngo uri umurevera utagira n'5,000 mu mufuko ugenda None murevera. Tereza, Umukuru ufise amahera rero. Rivuze nakubwiye, naho bene wanyu baba barize menshi bakameneka, wowe ufise amahera bazoza bagusaba. Nese yose ntayandusha. Siranzi. None ntanyubaha? Wiwe bwo kuzirunga. Nawe bashobora kukubaka kuko ufise amahera. Rero amahera si ukuvuga uko wize, mugabo inyifato ufise siyo kuronka amahera. Niko uravyumva, ndiko ndakubwiza ukuri nka so wawe. Oya, Iyo nyifato ufise niyo abantu bakize. Erega jewe wa Nawe rero wifashe nk'uwakize kandi utarakira, urumva utaba wagize ingorane. Erega jewe wamuhekenyeye muri byinshi. Nkubahereye aho novyuka umutwenzi nkanshikiriye kadogo nubika muruzi kuza kwahera ubwatsi. Tinyereka muhungu ati: "Burya jewe naciye bugufi, papa yararambariye." Akaguma akora, akaguma akora. Urumva Burya nivyo vyo ntiwoza nivyo vyo kwiga nawe utokwiga. ukamuha n'ingurube. Uhereye iyi saha we. Uko ufise w'isaha, ukikuramo ivyo bintu vyo gukora chatting, wagira iki, ukavuga uti: "Ubu rero jewe ndasize amaboko hejuru, ndaneshejwe." Kandi ndasize Ngomba amazi mu ntangure kanwa ubuzima. mvuga ibibere. Nyigisha ubuzima, sivyo? Nukuri. Tugiye tukavuga ndagarimira, uzovuga uti: "Rero muzehe, ngaha aye hari ibitoki. Jewe rero nzoza ndagukorera indwi 3, uca umpa indwi, nanje nza kwirimira gatoyi ngaha." Uravyumva? None ukarimye, ukagatera ibigori, sivyo? Ndaguha musege umwe, ukawutera ibigori, wewe ukabitera neza ibigori, umuserege umwe ntiwoba ukize? None wewe ufise miliyoni 5 ntiwoba ukize wewe? Mugabo urumva ushaka yuko ari amahera ndaguhaye, ntivyokunda ko naho yaguhatereza yonona. Ahubwo amafaranga meza nayo wirondereye avuye mu buzima bwawe ukayabona. Uzi ukuntu je nsigaye nkunda Pierre? Pierre arakunda amahera. Uba ushaka kubaho, baza gukunda amahera. Kuko uyagiye Urabona, ubonaho kuri uca umenya iyi si, kuyarondera. Kuri isi ya Rurema, Terezo, kuri isi ya Rurema burya haza amahera imbere yuko bavuga n'Imana. Hari n'abareza bakavuga ati: "Imana n'amahera." None Imana none Reka ndakubwira ingene Bibiliya nayo ivuga. Rero Bibiliya ivuga ngo amahera ni ubwugamo. None indya. Bibiliya, uriko uravyumva, Tereza? Ntushobora kuronka rero amahera, uravyumva? Uzobaze abantu bose barose amahera, nta muntu n'umwe yarose amahera ari umusirimu, abanje kuba umusirimu. Burya arumvise. Oya, ubusirimu sibwo bubanza. Habanza kuvundagara, hakabanza guca bugufi, ukifata ruto, kuko wifashe rutoyi urose igihumbi urakibika, mugabo wifashe runini urose 100,000 urabirya. Urarubiriye. Nivyo bintu ntivyumvikana. Genda rero wimoshe impomvorera kurya ko mu gisirikare. Kumwe mpora. Uravyumva? Mu gisirikare kera ngo bamwishe igicupacupa, ubu ho bamwishe urwembe, kubera ubu ni sawa, vyaroroshe. Uravyumva? Wimoshe wose ukureko, hama uce uzinga ipataro. Erega bagiye mu kazi, nta gafilmu babonye na kinye nazinga ipataro nkuko. Eka harya bibaza ngo ntaco nako navuga. Cyangwa akagegene. Ukambara inkima. Ivyo vyo kwigira ubusirimu ukabishyira hasi, hanyuma ukavuga uti: "Rero jewe ntacyo mfise, ko ataco mfise rero nje gusabisha amaboko." None Kadogo bibaza ko atatunze muta? Niho naciye ndamugopesha ingurube. Iyo ngo yayitwaye ku moto, ayishiranye ati: "Ndagiriye ingurube." Ubu rero yanagiye no kuyiriha. Hanyuma rero uwo muhungu Kadogo akaba umuntu yavuze ngo barazi ubwenge, ngo n'abasuma. Burya Kadogo nawe n'umusuma, araza ahingangishije ngo: "Muta, ngo mbega ngo burya burarya udutete n'udutete?" Mbega ubu ndagenda kuba udutete, aca nzana isahani y'intete zikoboye zonyene, ndarya. Ndarya n'igitangaza. Sinzi ko ari umuti nyina yari yamuhaye yasizemo. Erega ubu ndiye ntamusigariza, nanjye hari n'igihe kenshi ku kazi ntabirya, nabimuha agaca abika. Uravyumva? Akaza ngo: "Rero mutama, ndakubwira ati ni ukuri kw'Imana, aho bahera bakononera, jewe sinzopfa ndakononeye, uzonyihera." Karazi ubwenge no gutekereza. Uravyumva? Uriko uravuga nk'uko Cyane n'inyishu mbi. Niba yariko aravuga ugatangura kuvuga, nkatangura kuvuga, ntashobora kuvuga n'ijambo na rimwe, aguma yitabira naho uvuga ibitari ivyo ngo ngwe, naho uvuga ibitari akitabira byose n'ivyo uvuga, ntaguhaririza. Erega n'uwo gusaba so guharira, sowe si n'uguharira. Guharira ni igikoko, erega so y'umuntu uravyenda ni igikoko. Oya, nico kimwe n'Imana. None Imana ntiyarayintwaye mama? Sinumvise wewe warumvise isengesho nasenze? Nturi mubi wewe wamana, wewe ugira impfuvyi abantu kandi ntugire ikigongwe, uri mubi. Imana nta kigongwe igira burya. Rero leta mvyeyi, leta mvyeyi, uwo nta kigongwe igira. None. Shaka amase hariho. Umuvyeyi rero iyo yakubwiye ati, umuvyeyi ni iyo ukora neza nk'uko mutama kavuga, n'ibyo urabimara. Mugabo iyo utagombye gukora neza, iyo utagombye gukora neza umuvyeyi, uraburira aho abandi baronkeye. Umviza, ndakubwira n'akandi kantu utaruzi. Burya nka jewe burya nka jewe nta n'amahera mba mfise, uravyumva? Mba mfise ibintu, mugabo ivyo bintu mfise wewe ushobora kwivyaza umusaruro wawe. Nk'akarorero noguha, umuhungu wa Deno mukuru atunze gusumba abandi kubera wamaze kuronka ivyiwe, yarubatse n'inzu gwiwe, uravyumva? Ubu aba mu nzu yiwe i Bujumbura, ariko abandi bakirindiriye bya bindi vyase. Azopfa ryari? Ndayo kangwa. None apfuye aho wibaza ugapfa bisigaranye? Azopfa ryari? Reka hari n'ikindi utamenya, mutama. Twebwe abadandaza dupfira mw'ideni. None niba nk'inzu nayubatse nari ideni muri banki, Banki yo yirirwa irabambu. None se Babarira ndabizi. ntibabimenya rero abantu. Nayo nasaba yo. Mugabo mva nk'ubuye nk'iryo tongo ryanje rya Karimiya, nk'ubu ugiye nk'hariya impira ugafata umuserege, ukawurima ibigori, bibaza ngo biragoye kurima. Ugura ire, uguze nk'umufuko w'amase wa ire w'40,000, oya, urya 50,000 n'ibihumbi ngira ngo 60 gutyo wowe. Ugaca ugura n'urya usanzwe ibiri, aho wumva tufise si 100,000. Ibigori vyo ikiro n'4000. Harya n'ikiro urya umuserege umwe ikiro cowumara ivyo 100,000. None uhimbuye itoni wumva ufise angahe? Ntufise 1,700,000 kw'ibeyi ya leta. Bwamudomo bari ibijya kure. Burya ijya RPK dukoresha gahanze, sinayipinze twa tugore wabona imbere ye. Mbe none ijya mpora muyigura mu kwa kangahe? Mwana wawe, Irakaze. Irakaze, irafirikaze rero nibwo zigitanga. None Wowe ndakuronkeye umuvugo ndawubasaba ku 50,000, igivugo genda giterura cyose, abandi basaba ibiro. Erega ugikuye hajya uteye imbere baguha 80,000. Ugisaba hehe? Kuri ezina. Barenda kuraba gaho ufise. Nawe wagira utari umunywanyi z'ishyirahamwe, ubunya ntiryahindutse. Wowe warutse kugenda no kugura wewe bakaguha, atari jeshora bayiha ngo fumbire ikaba yawe ijya fumbire y'akarorero. Uransaba ibifuko none nkabinga babifuko? Oya, bantu bazobigira aho buca dushorera, akagira gahere mu kw'icumi. Uca baca wandikisha. Uzowandikisha imifuko 5 barayiguha. Mbega urandikisha? Je nzogenda namuraga hawa shore uko badukore uko bakoze wamuyaga hawa. Rero urumva ni urufuko n'ubu ntiyoterura rumwe 50,000 no mu kuremera. Baca bagukata. Baragukata. Je rero baragukata ivyo 50,000. Abandi rero mugabo ngira bazohava babona bavyuye baheze bagire Bavyumva nyene. Baciye batanga 80,000 ukijanye cagurisha inanu. Nani ucuguriye? Nkijanye bonye nk'uyu mwana akavuga ati ngomba nze ndime ibigori ho mtakabura. Nuko nk'uko mwumvirije ibi biyago, noneho aho umuhungu na se hamwe na sekuru bariko baganira noneho kuri kazoza k'uyu muhungu, k'uyu mwana wiwe. Ariko kandi reka ndakwibutse ko iki cari igice ca mbere, aho nk'uko mwage muravyumva umuhungu yari aho naho atajambo na rimwe twigeze tumwumvako, ariko hari umuhungu na se hamwe na sekuru. Mwumvise ko bagiye baratanga uburorero noneho butandukanye noneho bw'ubuzima. Ariko kandi ndakwibutse ko uyu se w'uwo muhungu asanzwe afise akanoti, asanzwe ari umukire. Mbega mu gice cya kabiri bizorangira gute? Bizogenda gute? Reka noneho turindirane igishika igice cya kabiri c'iki kiyago canke c'iki kiganiro c'uyu muhungu na se hamwe na sekuru uko bizogenda. Ariko kandi reka tubibutse ko ikigo cy'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose kihari kugira ngo kibavure indwara zitandukanye, harimwo hypertension, hémorroïde. Noneho diyabete canke igisukari, amafyigo, noneho na cane cane ingwara zo ku ruhu, amaso, hariya anya ntibagiye, noneho ingwara zo mu mutwe na cane cane aho nazo nyene banazivura, bakongera bakavura intandara, bakongera bakavura umutwe udahera, noneho kongereza inguvu ku bubatse navyo nyene bakaba bashobora kubivura. Ariko kandi reka ndakwibutse ko iki kigo gisanzwe kiri gifise icicaro mu gisagara ca Gitega, neza na neza muri zone Rutegama, haruguru y'isoko y'inka. Inshuti ya bose yo ni inshuti yawe.